Муниципалитетсен пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен видеоконференцире ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа 2017-мӗш ҫулччен пурнӑҫланмалла. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртет. Юлашки икӗ ҫулта муниципалитетсемпе 200 ытла контракт алӑ пуснӑ. Черетре тӑракансене 1406 хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальхи вӑхӑтра 1,3 пайне тупнӑ ӗнтӗ. Унта пин ытла ҫын куҫмалла. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенче ҫав-ҫавах йывӑрлӑхсем пур. Ҫӗнӗ ҫулччен вӗсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелӗх пур. Хӑш-пӗр объект пирки иккӗленӳ пуррине пытармарӗ премьер-министр та. Программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗн тӗп ӗҫӗсене тепӗр ҫулччен пурнӑҫламалла. Аукционсем ирттерсе килӗшӳсем алӑ пусмалла. Хальлӗхе ҫак ӗҫӗн ҫуррине те пурнӑҫлайман. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче, Канашпа Шупашкар хулисенче пуҫӑнман та. Иван Моторин премьер-министр строительство министерствине кашни объекта тухса тӗрӗслеме хушрӗ. Тӑлӑхсене тата ашшӗ-амӑшӗн хӳтлӗхсӗр юлнисене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме кӑҫал 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра 200 ытла тӑлӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти, Красноармейски, Йӗпреҫ, Шупашкар районӗсенчи ачасем пачах та пурӑнмалли вырӑнсӑр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Сӑлтавӗ – муниципалитет администрацийӗ хӑй тивӗҫне пурнӑҫлайманни. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗччен аукционсем ирттерсе федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа усӑ курма хушрӗ премьер-министр. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлев ӳсни ҫинчен те хыпарларӗҫ. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗчченех тарифсем урӑх улшӑнмалла мар. Иккӗмӗш ҫур ҫултан вара шывшӑн 12%, ӑшӑпа тата электричество тивӗҫтернӗшӗн 8% ытларах тӳлемелле пулӗ. Газ та 7% хакланӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.